Ydych chi'n dechrau cwrs doethuriaeth ôl-raddedig eleni? Efallai y gallech gael Benthyciad Doethuriaeth Ôl-raddedig tuag at gostau eich cwrs a chostau byw tra byddwch yn astudio. Bydd eich taliadau Benthyciad wedi eu lledaenu ar draws holl flynyddoedd academaidd eich cwrs. Telir y Benthyciad mewn 3 rhandaliad, 1 taliad ar ddechrau pob tymor. Bydd rhaid i chi addalu unrhyw Benthyciad Doethuriaeth Ôl-raddedig a Dysgwch, ond nid nes byddwch wedi gadael eich cwrs, neu 4 blynedd wedi i chi ddechrau, ac mae eich incwm dros y trothwy addalu yn y Deyrnas Unedig. Bydd y swm fyddwch yn ei addalu bob mis yn seiliedig ar eich incwm, ac nid faint y Dysgwch. Byddwch yn addalu 6% o'ch incwm dros y trothwy addalu tuag at eich Benthyciad Doethuriaeth Ôl-raddedig. Dylech ymgeisio cyn gyntad â phosibl wedi i'r gwasanaeth ymgeisio agor, i wneud yn siŵr eich bod yn cael eich arian mewn pryd ar gyfer dechrau'ch cwrs.